Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua gen ding pen zingsang ciang a kisui ding Argentina te group maw. Hi na amau group pen group J. Group J hi na. Tua pen kua le kua kimu ding hiam cih leh Jordan le Argentina, tua ciang Algeria le Austria, amau teng kimu ding hi na. Amau group ah pen Argentina in mat 6 ngah khin, tua ciang Algeria le Austria in a mat 3, tua ciang Jordan mat bem hi na. Tua munah Jordan bel inn lam ciah ding ti cia bang hiam cih leh tuzan zong a kisuipi zingsang cia sui ding zong Argentina tawh hi na. Argentina in pen Messi in goal 5 bang khum khin. Ahi cianga Messi a napi ding maw, ahi kei leh Messi goal khumsak nuam lai maw, amau tawh pen amau khensatna tawh kisai in cin. A nipia pana Messi a zat sawm veve lai le hih puai a zong Messi in bel goal tun ding ti cia mahmah lel maw. Bang hiam cih leh Jordan hi na amau sua thanem pen. Ahi cianga Messi a ding goal khum nang chance om lai. Ahi hang amau pen usu pathama ngah ding zong ti cia khin ahi cianga nipia pana a zat nop kei a, a tawlngak sang nop le zong tua hi leh Messi pen hih puai a pa lo thei maw. Hi na hang tua pen bangci dan a hong pai ding gentehna Norway le Philippines te kisui lai dan a, Norway nipia pana Ivory Coast tawh kimu ding a ti ciang ngaihsun ziau in a Philippines pen zawh sawm vet lo. Ka sa tama tampi tak a sawm sim a lai in a tawlnga hi thiatsak. Tua dan a Argentina zong a ut le tawlnga sak thei maw, amau pen usu pathama ding ti cia ta. Hi na goal difference zong amau a tam mahmah le lai cianga hih puai zong a zian tawh a sui uh zong Jordan pen zo lel ding uh maw. Tua hi cianga nipia pana bang dan a hong kimawlsak ding hiam? Messi hong pasak ding hiam? Messi a pa le bel Messi in goal khum lai thei maw? In ci hi na. Argentina te bang dan a lai a pung thuat ding cih tua zong lunglut huai. Messi pa ding maw, pa lo ding maw, tua zong lunglut huai ci ni. Tua khit ciangin a puai khat leuleu a Algeria le Austria pen mat 3 ngah khin tua khin a, a zo zawzaw usu kah dih ziau. Hi na tua hi cianga goal difference a bel Austria hoih zong a hi cingin a, tua hi cianga a zo zawzaw mau zong usu kah ding, muh nuam mahmah ding. Algeria le Austria muh nuam mahmah ding. Kuan zo zaw ding, kua usu pan kah zaw ding. Argentina tawh kua kah khawm ding. A lel zawzaw zong goal piat, goal tampi tak tawh lel ai kei nak a le mat 3 ngah khin uh ahi cianga round of 32 zong chance om lai veve. Ci dan hi in cin tua pen zingsang nai 8 le lang a kisui ding. Group J pana Algeria le Austria, tua ciang Jordan le Argentina te puai. Tua zah tawh gen hi ni. Lungdam ei le.